Haraheze iminsi 4 haca ku mbuga ngurukanabumenyi ibihuha bivuga ko hateye ikiza ca Ebola i Bujumbura. Ukuri ni ukuhe? Umwana w'umukobwa w'imyaka 9 yaje kwivuza mu bitaro vy'abasirikare vyo mu Kamenge, yaje avuye i Buvira, akarere ka Murongwe, provinsi ya Tanganyika. Yashitse ku munsi wa kane igenekerezo rya 2 Rusama mu 2024, aca aritaba Imana afise ibimenyetso bisa n'ivya Ebola. Abamwakiriye mu bitaro vyo mu Kamenge barafashe ingingo zose zikenewe imbere y'umurwayi nk'uyo. Inyuma y'urwo rupfu, abahinga muri laboratoire be no mu kigo ca INSP bashigikiwe nk'uko vyama bigenda na OMS, baciye bihutira gufata ibipimo. Ubushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya sida bufasha akanya ko gutangaza ko muri iki gihe tukirindiriye inyishu ziva muri laboratoire, tudashobora namba kwemeza ko ari ikiza ca Ebola canke iyindi ndwara. Dusavye abenegihugu kudatwarwa n'ibihuha, ariko tuzobamenyesha inyishu turindiriye vuba cane. Ariko naho biri uko, mu gihe cose twiketse ikiza ico arico cose, dutegerezwa gufata ingingo zose zo gukingira amagara yacu.